Hari ini aku mau kasih makan burungku. Bukan burungku, tapi burung negara. Kalau kalian lihat part 1 sampai selesai, pasti kalian tahu burung ini dari mana. Hari ini aku mau kasih makan pisang. Ini pisang pertama. Ku goda-goda, ternyata dia lapar. Ketika ku masukin langsung dihap tanpa dikunyah. Seperti itu burung rangkok kalau makan, ditelan tanpa dikunyah. Aku awalnya nggak tahu kalau burung ini dilindungi. Rencananya aku mau lapor BKSDA biar diambil. Pantes aku nggak pernah lihat burung seperti ini di sini. Ternyata ini burung luar Jawa. Kalau aku tidak menemukannya kemarin, pasti dia sudah